Tüsüzho küve, ute küma kürehila, u Kümünupü kümüza poyo, ba hori, uko dole, uko President Dr. Cheküve mu uko litho, program uma kürü, program küve püsüno, atsüsüno, apo votha, u area züno, kühui rüzüte hilhi, vonye uzü kümüza küve, utekha thiküsüla, müzaho sikide sü püsüno, mütso küsü sü thiyo. Tha rüzü rüzüte küdina, rüzü lühi, tha uko rüzü rüzü jo, akülü robo püsüno, küzasün saba. Uko mütüko sheba, rüzü rüzü hi, thazü ukrüne tüce, kükrü küneno, thetho müzati, u thimo küsü rhola, u künü pübiyesü rüzü rüzü thi vori. Vele tüce utür de kütace biyesü, tüce büsü, tüce büceri, rüzü rüzü müleku, mo hihi, rüthema, rüzü rüzü makuri, udo dim veku, mo rüzü veku vori züküda, uko hiko mütüko, uko mütüko, ngo bade. Rüzü rüzü hi, u phü rüna lü rüzü va, u area lü rüzü va no la küda mori. Rüzü she no rüzü odi miko. U phü rüna lü lipida mo, u area lü lipida mo, vele u district lü, u state lü, mo ba hori, national mo international level lü no, rüzü kümüle mi di, mi po u rho, mi po u she, mi po no, u pe u nü, mo tha rüzü rüzü küve miko, cesü cenye kü kro ngoi, kasü kamri ngoi, thürho ri ngoi, süsü bisü, puko kümüle la, puko rüzü rüzü küve la, mha kükro püsüno contribute thi püsü, u society tsü küba, u tü, süsü vo tha, uko zü, uko tso bade. Süla tha, thre küsa miko, rüzü rüzü thi do no, kürde pü küba kuri, sü do no tha, rüzü do no, rümülü küba ko. Tha, rüzü rüzü hi püsüno, u profession, u kümpe ve püsüno, rüzü mu, rüzü ve püsü, thüma, va küzü ve, u society va küzü ve, küve zho thro ngoi, süsü beno, u thori, u thari ngoi, u thüma pono, u yole u nei, mu, mha küve thi püsü, tha u phü rüna u thüma, tsümo süve. Ba hori, rüzü rüzü thüküdi, rimo, vele, mi po mi zü miko, nye thi nye nye thükü ve püsü, u pono rüzü rüzü küve mi thi, süsü bisü, u thomü do di, u va küzü ve küba kula, neko müzaho, sikide püsüno, tha, mi po mi zü mi thi, rüzü rüzü, rüzü me, thükü küba ko, kümüza sürü po süwe. U association, ba hori, uko Wrestling Association, neko tha, mha kürde ve püsü, u area, program hiko hi thi küzü ve küdi lü bi mori. Tha uko Chakhesang Wrestling Association ri, zü do no kürde, neko tütho thi, neko nü sa no, mha kürde ve küba, hiko hi ngo no, u nü ho, u kümünü pü bo jo püsü, u area tsüde, mo tha, rüzü rüzü la, nye tü nye zho khasü, nye cesü cenye khasü, nye mha nyo mha ro khasü no, mha kürde küba pi, jo, kümünü pü bo jo püsü, mütüko tsüde, sikide sü püsü no, ko mütso küsü sü thiyo. Rüzü rüzü lü hi, tha rüzü küdice, rüzü mi, ve küko prize ngo küta lü pi mo. Vele tha thüma, rüzü küsüce, küzü küve, süsü püno, u society lü voriyo, rüzü rüzü no, tha u area, u tribe, sikidi bamo, mori tha u trotho, sikidi kütre bamo, vele küzü no, trotho küho bü tari, society küho bü lü bari, rüzü rüzü mi no, küzü ve no, rüzü sü yo mu, tha rüzü rüzü mi hi no, peace küzü küve, hihi pü no, u tüzülü, u thüma tsü küsü sü thiyo. Rüzü ve küsüce, rüzümi, rüzü küsüce, rüzümi le bidamo, vele rüzülü, rüzü müza küdiko, rüzü la no, ma service kükrekre no khaküsüko, bahuri, hotel ko, gari ko, mo tha hi kete logistic kükrekre no ma kürte küdiko hi, rüzülü no hiko hi employment mu income chode kükrekre di püvo thüma tsüba. Tsüyo Nagaland Olympic Association tütha ago February 6 ro 12 lüvo 17 ce rüzü doba. Mu rüzü tühile hi thüma mi tra shorü küleve süsü vo no rüzü doba. Mu hile rüzü küdilü thüba thizi kürte diko, küti kütra rüte diko, gari lü thüma fü kho müki kütoko, fü müni müni ni kütso, kürte püsü no thüma tsü no rüzü doba. Mu rüzü hi zü no thüma kükro prize ngo do, thüza küve kra do, vele sü chü sü mhü, rüzü müza diko, süce rüka kükro ri, tehe thili thi no müve küve, chode süko sü, tso hi thi do zü. Mu süsü tso yo. March 3, uko North East Olympic Games hihi zü do ba. Mu hilü hi, thüma kükro, süceri trophy no, vo rüzü küdo süsü lü ba. Uko Phek District, 2023 Olympic rüzü lü zü. Uko mi 150 tütha, vo Games 11 lü rüzü sü. Mu hilü hi, uko medals 59 ngoi, gold medal 22, silver 20, bronze 17. Mu uko trophy, first runners up, group champion süsü ngoi. Süsa athletics lü group champion ngoi. Süsa rüzümi rüzorle küve, team küve, uko süsü award outstanding süsü ngoi. Bahuri uko dole, Zokhoto demo hihi no gold medal püngu ngoi. Süsü bino uko Phek District, mi 150 tütha, küra nzisa tüchülü rüzüsü. Tütha hi, uko mi 200 küleve ki rüzü do tho, süsü bino kürdeva, mu rüzü hilü hi, uko Phek District lü mi 200 küleve ki sü Olympic lü rüzü küdo lüva. Mu hilü hi, u Chakhesangmiko, bahuri u Phek District lü hi, uko rüzü rüzü jo infrastructure, rüzü rüdermeko thimü taküdi infrastructure ko hi pesü do moyo. Kohima, Dimapur ko zü kümütesü yo. Uko no mizu phatü vüri bamo. Vele uko rüzü rüzü pe küsüche. Küra tüle 2023 lü Kohima District sasole uko küra künao thi. U kümünu pümüdo yo. Mu hiko hi, tha u thesar li pe küsüche, u Phek District, u rhadi do rüzü, mu u rüküsim ve sü yo. Uko tha Phek District hi rüzü rüzü lü, ta küve thobü, mu küve thobü thi ve tho, süsü bino, tha thre küsamiko, neko müri ba we. U kümünu püvo jo vüsü tsüsü. Süsü besü, vori küzü, Nagaland Wrestling Association, rüzü tülüri, Chakhesang Wrestling Association tülüri, Olympic, rüzü do küzü tühilüri. Uko, kümünu püvo uko khrüsü no, rüzü ve, mu süsü bino, u district zarthi kümüle, u kümünu pü zarthi kümüle mo sü ve. Tha uko, u thüma, bahuri, rüzü rüzü thivo, national level lü zodamo, mori international sidamo no, Olympic kütsole, uko rüzü küva thüma, tha uko lipü, chetro vole no, züko zü rüzü ve. Nagami krüta, Nagami rüzü rüzü lü hi, Dr. T. Ao sasole, chetro vole hi vo Olympic lü rüzü küzo. Mu pü tha, Award, kümüle tho Arjuna Award, hiko hi ngo no, tha uko va küthürho ba, Olympic, Nagaland Olympic, süko sü rüzü voyo, cetro vo lü zahe tho püsü, müle mülu mütayo. Süla tha, mu pü no, rüzü rüzü thi küsüla, pu tha, kasü kam küve thi no bagri, uko tsüko tsü ngo ba. U government, tha Nagaland government pesüyo, Chief Minister Neiphiu Rio pü no, Olympic Association President thiva. Mu süsü pesü government thicho facility kükre kedi, infrastructure kükro, kürde müzü. Tsoyo North East lü hi kürde mvele yo. Uko tsüsa vori küdo tüjo. National Games hihi bithi küdo. Kürde no, süsü kürde ba. Manu National Games hihi bithi ba. Mu hilü rüzü la yo. Sücer ka kükro vori ta do, mu süko sü püvo, rütsü rütsü infrastructure, süko sü thiye no. Tre küsami pü no, rütsü rütsü thi püsü, u state level lü bida mo, u national lü bida mo no, international level lü, u pü vo rütsü küve, süsü thi küdo na, tha government no mürüzü, government no, tre küsami la, rütsü rütsü jori, kasü kam jori, he thoheli che jori, u chode kükro, küsü müsü no, tha u thüma, u government zü. Government, u rhathi küba je bisü, tha uko constituency lüri, tehe thili tin sa küba mi, Small Enterprise Development Program, süsü beno, khrizo mütsün thütsün ha, launch thi eno, tehe thili küthi zoko hiri, shudü da küdo, süsü beno program thiba. Nagaland lü, rütsü rütsü, ba hori wushu, esos rütsü hi individual, male, mo u kijiji no künü küdi, küvü küdi, rütsü bü, tha i hilü hi president thiba. Süla tha u Phek district lü, uko vo hiko hi, rüzü mo no balu vele. Tü tha, thüma humi pono u district thi sidi no, rüzü sudi do do ba. U mülü dimo diko, u mülü khrü diko, u phe phe mürhü diko. Tha Wushu Association hilü hi vo rüzü no. Südo, hilü hi no award ko, mu hilü hi no, u future, u career thi küve, süsüri ba ho sikidi püsü no, neko zü küza küsü süsü thiyo. Ba hori, tre küsamiko, tha rütsü rütsü thi no, u rha thi no rütsü, u thüma va küzü ve ba, vele rütsü tsoda yo, la kütao le bi mo no, südo di pü bi no, u kühü sü she, u society lü mha küve thi, di pü bi sü, hümve no, mha künye mi thi, mi khrü hi, mi khrüta thi no, cho mha thi do si, uko süsü lü mo sü ba. Tha hi hüva no la no mo, vele südo, tüsozho hü küdo, tre küsami vele ba, tre küsamiko, mha lü ve yo, u mha rü ve yo, mori u vision nye no, tha uko society thi mo sü ba. Uko, tha küzü no, mha küsüko, kümüzü kümülo choko, daruko, hezoko, u thi müsü küdiko, mobile no u tsü müsü küdi, uko mha tsüko tsülü tsü u che rimu, tsüko tsü mürha mütsui. Vele di bi yo, mha küve thi da, di bi no, u society küsa thi da, di bi no, tha u thüma pono, tro trü küzü ve no, mha thi da, uko süko sü püsü no, u mha rhü thi no, küzü no, mha thi mo sü ba. Sikidi la tre küsamiko, tha, uko müsü de, mha küve thi küdo, u müsü de, u krütamiko, u trüniko, mha küve thi ve, uko müza, tre küsamiko, südo mha küve thi küdo la, tha, südo, u society bo u züba küdo la, u rha thi no, südü mo küsü lü ba küdo la, tre küsamiko, chesü yo. Rütsü rütsü hiko hi, kühu no tha, uko kühu hiko zü ba. Mu tha uko Olympic Association rütsü rütsü tü hilü hi tü tha Olympic Village süsü beno, Sports Village süsü beno, tha Chümoukedima district lü no rüzü do ba, rüzü te hilü hi, rüzü te hilü hi, tobacco mu alcohol free zone, süsü bino. Kümüzü kümülo choko, gutka ko, tamul, pan, mori hezoko, trapüsüno, süda tü süsü bino, rüzü te hilü hi, süsü bigri thi ho, süsü bino, kürde ba, süce sübi, südo Chakhesangmi, rüzü hilü vori do ba, mu Chakhesangmi area kükrekre no vo tha u Chozuba area, u Chozuba town lü no kümüza do ba. Sikidila, tha i u association, mu hihi manage thi küba kuce, chonsa küba, uko tha dzü pesü mo dzü pesü yo. Uko mha hilü bidi lüko hi, u ceri shu mo uko mha kükro lü ve kühü de. Vele tso tülü hi, Chakhesangmi ce dzü lü, Phek district lü, hi püsü thüra shu de thi no, tobacco free zone, mo alcohol free zone. Süsü bino uko, rütsü rüzü te hiko, mvo no, thüma po, tro tre no, rütsü rüzü ko pe, rütsü rüzü mi po no, unne no, thüjo pü no, rüzü yo di bisi, süsü bino, püsü no, uko, zü küza sünsa no, küza sü yo. Tha, tüsüro küve, hilü hi, nyeko, amüsüm vesü, ma kükro püsü, uzü kütako tsüsü, ma kürden ve küsüla, unü ho, nyeko müza ho, sikide püsü, püsü yo mu. Tha rütsü rütsü thi do no, kürde kübako, u kümünu püpo jo püsü tsüsü, u area thüjo pü, tha u thüma thüjo pü no, rüzü ve püsü, u area va küzü ve, u kümünu püza thi mülesü de süsü bino. Zü sü püsü no rütsü rüzü miko mütso küsü thiwe müza. I künü, i künü joko, mu a küvetho pü rüzü, rüzü süto. Anu i rüzü, rüzü küvole, küzho vace, talizo, u association, o amüzho vari, panyo iho, asüto, küvo. Referee for Judge Tom Coleman. Official si mürü küsü, mapimiko, ngo hile mürü küsü management thi küsü ko mütü, müza ho, thi küsü, pü ne mütü mütola sio.